Herzl, Sara Hanım'ı kurtarmak için hamle yapıyormuş. Ne yapacakmış? Nişancılığımızı kaybetmişiz. Parvus'a ulaşmaya çalışıyormuş. Parvus'un yardımıyla Ermenileri hazırlayacaklarmış. Daha sonra da Osmanlı Bankası'nı basacaklarmış. Lakin sarayı biz alacağız. Gidip bunlara boşa uğraşmamalarını söylesem mi? Hayır. Bırak hiç karışma. Ermenileri tertip etsinler. Bırak bizim yerimize işi Herzl yapsın. Daha sonra biz Sara Hanım'ı kaçırınca işin başına konarız. Bu işi biz başarırsak paşa, Parvus'un gözdesi oluruz. Herzl'dan kurtuluruz, kimse de önümüzde duramaz. Ömer sana baya iyilik yapmış. Tek göz kapalı olunca nişan almak da kolay oluyor. Belli oluyor. Gayet de belli oluyor. Hiram, bizim süratle hareket edip bu Sara Hanım'ı kurtarmamız lazım. Merak etme, Ömer'le konuştum. Saraya gitmiştir. Yolu yok. Sarayla geri gelecek. Aslan parçası. Aslan parçası Hiram. Ne yapıyorsun paşa? Ben böyle şeylere alışık değilim. Babam bile öpmedi beni. Canım şimdi zavallı adam haksız da sayılmaz. Şu hale bak. Şeklin şumurun hiç uygun değil. Hünkârım, Ömer Efendi. Huzura kabullerini isterler. Mühimmiş. Buyursunlar. Buyur evladım. Hünkârım, müşkülüm vardır. Bir düğüm attılar elime, bıraktılar. Ne düğümü çözebilirim, ne de kesebilirim. Neymiş o düğün? Hünkârım, İrem Alçağı validemi kaçırdı. Benimle de irtibata geçti. Ne istermiş? Söylemek zordur. Lakin sarayda biri varmış. Adı Saray'mış. Dedi ki, ya onu getirirsin ya da anan ölür. Kalleşliğin hududunu çoktan aşmış. Sarayı veremeyiz. O hem Ahsen'in, hem devletimizin, hem düşmanlarımızın mazisini saklar. Bilirim hünkârım. Çaresiz kaldım. Bunu istemeyecektim. Lakin bizim için bir canın kurtulması bütün siyasetlerden daha kıymetlidir. Sabret evladım. Evvela biz oyunumuzu kurmak için bir kalbimizi açalım. Hayırdır Seniha Sultan? Misafirleriniz var galiba. Hanımlar hekim. Müstakbel gelinimizi bir de biz tetkik ettirelim istedik. Malum hangi şartlarda, nasıl bir hastanede bakıldığını dahi bilemedik. Seniha Sultan, sizi hiç anlamıyorum. Diyelim ki bu kızı aldınız hareminize ve susturdunuz. Vicdanınızı nasıl susturacaksınız? Gelin bu işten vazgeçin. Çok pişman olacaksınız. Pidar kadın. İnsanları vicdanla tehdit eden ekseriyetle vicdansızlardır. Ben vicdanlıyım ki Makbule kızımızı kendime gelin ediyorum ve siz bunu istemiyorsunuz. Esas ben büyük bir merak içindeyim.
Acaba hangimizin vicdanı susmayacak? O kızın niye gelin aldığını ikimiz de biliyoruz seni ya. Allah hayye, Allah, Allah hayye, Allah, Allah hayye, Allah, Allah hayye. Hoş gelmişsin ya Hatimel Müslimin. Hoş bulduk efendim. Gönlümüzün huzuru yoktur. Her an İslam'a layıkıyla hizmet edemediğim için kaygılıyım. Etrafımız çevrilmiş. Nefes alacak semamız yoktur. Bana düşman olanların İslam'a düşman olduklarını bilmesem, kendi bedenimi önlerine atarım, parça parça etsinler. Lakin dertleri siz değilsiniz ki. Düşman bize her türlü kalleşlikle saldırır. Kurşun atar, zehir içirir. Kadınlarımızı kaçırır. Milletimize musallat olur. Kendi masum inananlarını bile kalleşçe katletmeye meyilliler. Lakin biz onlarla savaşta zalim olmaktan korkarız efendim. Nasıl güç yetireceğiz? Nasıl karşı duracağız? Cesaret, şecaat tamam. Buna sözümüz yok. Lakin harp hiledir. Temkin asla elden bırakılmamalı. Onların kumpaslarına
kurduğumuz düzenle karşı gelmeli. Hem de en güzel şekilde. Kelamullah'ta Cenab-ı Hak böyle buyurmakta. Böyle emretmekte. Fevri davranmamalı, temkin asla elden bırakılmamalı. Ey halife, tüm İslam aleminin emniyet ve selamet kapısısın. Bu kapı kırılmamalı. Asla çöküntüye zebun olmamalı. Bunlara sebep olacak her türlü ahvalden uzak durulmalı. Ümitsizliğe sevk olunmamalı. Açe'deki mağdur, Afrika'daki mazlum, Hindistan'daki, Türkmenistan'daki kardeş ve dindaşlarımız sizi gözler. Alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu ve alemlere rahmet gönderdiği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi izlemekte. Velhasıl ümitsizliği, huzursuzluğu, vesveseyi bir kenara at. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Siz tökezlerseniz amel zayıflar hünkârım. Amel zayıflarsa emel söner. Emel sönerse sancak düşer. Biz amelden mesulüz hünkârım. Bize düşen yanmaktır. Size düşen yanmak hem de yakmak. Git Hiram'a söyle. Takas gerçekleşecek. Sen de şunu unutma evladım. Bu dünya döndükçe muzaffer olan Allah'a inananlar olacaktır. Zafer İslam'ındır. Galip olan yalnızca Allah'tır. Şimdi kaybediyoruz gibi gözükecek ama kazanacağız. Biz kaybetsek de muzafferiz evladım. Allah'a iman edenler hiç mağlup olmadı. Hadi git. Üzülür müsün hala? Ya ne yapayım şehzadem? Yüzüm mesleğinde usta oluyorum. Hiç mi bir şey hatırlamıyorsun? Tek bir şey hatırlıyorum. Neymiş o? Siz beni sarayla görüştürecek misiniz? Eğer görüştürürseniz sırrımı size söylerim. Hatırladığım o küçük kırıntıyı sizinle paylaşırım. Tamam. Görüştüreceğim sizi. Bir cenaze hatırlıyorum. Babam ölmüş. Ben de tabutun altında ezilmişim. Ömer Efendi, sultanın ne buyurdu? Meraklanma. Hünkârımız şeytanı azat edecek. Şu senin sultanın gönlü bol bir adammış. Sakın ola bir adilik yapayım deme. Bunu bir ticaret olarak düşün Ömer. Ve ben ticaret ahlakı olan bir adamım. Yer ve zaman söyle. Sirkeci yolu, ağaçlık arazi. Tek başına geleceksin. Eğer bir hainlik yaparsan aldığın her nefesi Azrail'den meresiye alacaksın. Bu şehirde hava yavaş yavaş tükeniyor Ömer. İkimize yetmez. Ve ben bu şehirde kalmaya niyetliyim. Ben Karakin Pastırmacıyan, Taşnak Cemiyeti'nin lideri. Bay Theodor Herzl ile görüşecektim. Birbirimizi tanımıyoruz ama şimdiden büyük işler için anlaşmış bulunmaktayız. Ben Theodor Herzl. Buyurun. Biz senelerdir Bay Parvus'tan yardım bekledik.
Bunu bize sağladığınız için size minnettarım. Aynı emeller uğruna mücadele ediyoruz. Lakin sizinle daha önce tanışmamış olmamızdan esef duydum. Gün bugünmüş Bay Pastırmacıyan. Size hakikaten müteşekkirim. Bay Parvus, payitahttaki Ermeni teşkilatlara silah yığma sözü verdi. Evet. Silahlar Akdeniz'den yola çıktı. Gelin. Gelin. Önce bu civardaki Müslüman mahallelere baskın vereceksiniz. Ki ortalık istediğimiz gibi karışsın. Etraftaki zaptiyeler de limanı bize bıraksınlar. Kolay iş. Osmanlı Bankası'nı nasıl ele geçireceğimizi de sonra konuşuruz. Osmanlı Bankası'nı ele geçirmemiz çok iyi. Bütün dünyaya Ermenilerin haklı taleplerini duyurabiliriz. Duyurun tabii. Bütün dünya Kızıl Sultan'ın nasıl bir gaddar olduğunu duysun. Lakin merak ettiğim bir husus var. Siz bir Yahudisiniz. Neden Ermenilerin faydasına bir iş yapıyorsunuz? Bir Yahudi sadece kendi faydasına iş yapar. Bay Pastırmacı. Bu sadece bir iş. Kimin yararına olacağını işin sonunda göreceğiz. Hünkâr, Ömer Efendi geldiler. Görüşmeyi arzu eder. Buyursunlar. Anlat evladım. Hünkârım, Hiram'la konuştum. Bu gece kadını Sirkeci yolundaki ağaçlığa getirmemi söyledi. Takas orada olacak. Sarayı bırakacağız. Annene kavuşacaksın. Endişe etme evladım. Hünkârım, siz de derdimizle dertlendirdik. Evlat. Allah bizi bu Necip millete hükümdar kıldı. Biz insanlar arasında huzuru daim kılmak için mükellefiz. Milletimizin derdi bizim derdimizdir. Tahsin Paşa, sarayı azat etmeden önce bizzat ben sorgulayacağım. Bir de 2 acı kahve içelim. Emredersiniz hünkâr. Sen bekle. Evvela ben sorgulayayım. Kendimi takdim edeyim. Abdülkadir. Şehzade Abdülkadir. Dümenden hesabına para yolladığınız Mehmet Paşa da dayım olur. Bu kadar çok mühim ziyaretçim olacağını bilseydim çok daha önce gelirdim buraya. Şşş. Bu kağıdı imzala. Senin hesabından Mahmut Paşa'nın hesabına para gönderilmesine dair havale emri. Küçük bir meblağ olacak. Dayımın üstüne örttüğünüz iftira gömleğini çıkartmak için kullanacağım bu vesikayı. Benden bunu yapmamı istediğine göre benim de ne istediğimi biliyorsun. Kapıda. İmzala!
Kimsin sen? Kimsesizken sana sahip çıkanım ben. Ben kimim? Sen benim gençliğimsin. Temiz, tertemiz olan Saras'ın. Seni ben yetiştirdim. Unuttun mu? Dağlarda gezdik. Mektebe devamını temin ettim. Sana at binmesini öğrettim. Sana silah sıkmasını öğrettim. Unuttun mu? Neden? Neden öğrettin bütün bunları bana? Babanın intikamını al diye. Babam? Hani babanı kanlar içinde yerde yatarken bulmuştun. Baban sana bir şeyler söylemek ister gibiydi. Bu sırrı sadece ehline ver. Baba, babacığım. Bu ok, Osmanlı Sultanı'nın izini taşıyor Melike. Babanı öldüren o ok, sadece Abdülhamit'in adamlarının kullandığı cinstendi. Okun temreninde sultanın mührü vardı. Şimdi intikamı için yaşadığın babanı hatırladın mı? Hala hatırlamadıysan git babanı öldürten Abdülhamit'e sor. Gel. Validem buyurun. Dayımın kurtuluş vesikası. Seniha Sultan bunu gördüğünde o kızı bu saraydan dışarı bırakamayacak Abdülkadir. Ama daha acısı ne olacak biliyor musun? Sultan Murat'a yazdığı mektubu hünkârımız öğrenecek. Tek bir arzum var validem. Mahmut Paşa da, ailesi de huzurumuzdan ellerini çeksinler. O da olacak şehzadem. O da olacak. Halan Seniha bu vesikayı gördüğü zaman o da olacak. Çatışma tam olarak nerede çıkacak? Şu mevkide. Limana yakın bir bölge. Zaptiye karakolu da şurada. Yeterince adamınız var mı? Adamı dert etmeyin Bay Herzl. Ondan bizde çok var. Ve hepsi de hürriyeti için ölmeye hazır. Takdir edilesi. Destur! Sara Hedaya. Buyurun. Nihayet sizinle müşerref oldum hünkârım. Hünkârım. Ben de sizin tebaanız olarak doğdum. Selanik'te büyüdüm. Selanik latif havasıyla hoş bir şehirdir. Selanik'ten sizin gibi hırslı, asabi kimseler çıkmazdı.
Gerçi son zamanlarda Manastır'da, Selanik'te, hatta İstanbul'da doğup Paris'te, Londra'da büyüyenler döndüklerinde hırslarını binekleri yapıyorlar. Yeni dünyanın nizam koyucuları sizin değişebileceğinize inansalar, onlar gibi olacağınıza inansalar, sizi yanlarında görmeyi çok isterler. Firavun da Musa'yı sarayında görmek isterdi. Lakin Musa bütün firavunları yıkan, inancı yüceltti. Biz batan şeyleri sevmeyiz Saran. Sizin yeni dünya nizam koruyucuları da batmaya mahkumdur. Serbestsiniz. Gidebilirsiniz. Affedildiniz. Buyurun. Kendi ayağınızla geleceksiniz buraya. Hatta bunun için yalvaracaksınız. Gel. Sultanım. Söyle Zülfet. Seniha Sultan. Kızımız Makbule'yi götürüyor. Nasıl olur? Hekimler müsaade etmişler. Kızın seyahat etmesine mani bir şey yok demişler. Size haber vermek istedim. İyi yaptın. Bir miktar daha sulu şeyler yedirmekte fayda var. Ateşi çıktığı vakit yapılacakları biliyorsunuz. Siz hiç merak etmeyin. Benim konağımda çok daha iyi bakılacak. Makbule kızımızın seyahat etmesinin zor olduğunu size söylemediler mi? Kızımızın sıhhatini tehlikeye atmak pahasına. Bu işe kalkışmak doğru mudur Seniha Sultan? Sakin olun Bidar Kadın Efendiciğim. İşinde daha mahir hekimler çağırttım. Herhangi bir mani göstermediler. Müsaitseniz eğer benimle koridora kadar gelir misiniz lütfen? Seniha Sultan, hep beyhude çabalar, boş hırslarla kendinizi harap ediyorsunuz. Ben o kızın bu saraydan çıkmasını istemiyorum. Siz istemiyor olabilirsiniz. Lakin ben istedim ve hünkârımızdan da iznini aldım. Ondan başkası da buna mani olamaz. Kız benimle geliyor. Doğru. Ancak siz buna mani olabilirsiniz. Kız benimle gelecek Bidar Kadın. Makbule hepimiz için bu kadar mühimken onu burada bırakamam. Bırakırsınız bence Seniha Sultan. Nedir bu? Mehmet Paşa için kurduğunuz kumpasın aynısı. Sara Hedaya'nın şahsi hesabından kocanızın hesabına para geçirilmesi için Sara Hedaya'nın bizzat emir arzı. Artık Sultan Murad'ı tahta davet ettiğinizi hünkârımıza söylememek için hiçbir sebep kalmadı. Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinin validesi Perestü Valide Sultan Hazretleri. Duydum ki evladımın huzurunu, saadetini, sevincini bozmak isteyen birileri çıkarmış. Duydum ki uyuyan bir kız varmış da herkes onun ne diyeceğini merak edermiş.
uyandı. Mahmut Paşa. Mahmut Paşa'nın gelini. Makbule. Uyandı. Babam Sarı Hanım'ı bırakıyor. Belki de ben de onunla gitmeliydim. Hiç mi bir şey hatırlamıyorsun mazine dair? Hayır. Lakin Saray'a bir fotoğraf gösterilmiş. Benim o fotoğrafı bulmam lazım. Bak. Hatırlamaman senin için daha hayırlı olabilir Melike. Şehzadem. Ne olur bana yardım edin. Benim o fotoğrafı bulmam lazım. Bu fotoğrafta ne var ki? Babam var şehzadem. Bilmek istiyorum. Babamla ilgili hakikati bilmek istiyorum. Ya şimdi bana yardım edersiniz, ya da bir daha bana yardım edecek muhabbetimiz dahi olmaz. İyi dinle. Kardeşin Samir'i buldum. Hikayeni sordum. Anlattı. Ama bence saçmalıyor. Ne diyor? Güya babam öldürtmüş. Anneni özledin mi? Anamı getir. Önce Sara. Anamı getir! Bak, bu iş böyle uzar gider. Anladın mı? Çok vaktin yok. Sara'yı getir, anneni gör. Gel. Annem nerede lan şerefsiz? Merak etme, yeterince havası var. Ağaçlığın ortasındaki kör kuyunun yanına gömdüm. Koş Ömer, koş! Sen iyi misin Sara? Gayet nazik ağırlandım. Sıkıntı yok. Ömer'in annesi için aynı şeyler geçerli değil ama. Ne yaptın kadına? Gömdüm. Sen nasıl bir şeytansın? Koşup yetişip çıkarmıştır. Sevinmiştir. Son bir kez görsün istedim. Anam. Ömer. Anam. Ömer'im. Anam. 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 Anam dayan. Hacım dayan. Dayan. Ha gayret. Meleğim.
Asayiş merhaba, asayiş merhaba. Koşun, koşun. Ne oldu? Arka tarafta Ermeniler 8-10 kişi sopalarla bizimkileri dövüyorlar. Hadi, hadi, al onu. Çatışma dediğin bu muydu? Sopalarla mı hadise çıkaracaksınız? Neticede bütün zaptiyeler gitti. Hem silahlarımız olsa sizinle burada işimiz ne? Gider istediğimizi yapar, büyük nümayişimizi başlatırdık. İyi ya, var işte silahlarınız. Gemiden indirsenize. İstediğimiz nümayiş olsun. Maalesef. Silahlar gelmemiş mi? Geldi. Lakin gemiden indiremiyoruz. Nasıl indiremiyorsunuz? Teftiş var. Gemiden indirilen bütün sandıklar açılıp bakılıyor. İndirsek bile yakalarlar. O silahlar benim. Ve onları almanın bir yolunu bulacağım Karakin. Siz dökülecek kanı hesaplayın. Ömer'im, Söyle anam. ecel kapıda artık. Ayrılık haktır gayrı. Öyle deme anam. Ben senin evlatlığından razıyım oğlum. Allah da senden razı olsun. Sütüm sana helaldir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Anam. Anam. Ya Allah! Sara Hanım. Gördüğünüz gibi sizi saraydan içeri soktuğum gibi çıkarmasını da bilirim. Eğer bir daha sahte de olsa benim boynuma yapışırsanız... Sara Hanım. Kendi ayağınızla geleceksiniz buraya. Hatta bunun için yalvaracaksınız. Sara Hanım. Sara Hanım. Sara Hanım iyi misiniz? Sara Hanım. Sara Hanım şöyle uzanın. İyi misiniz? Sara Hanım. Sara Hanım. Sara Hanım iyi misiniz? Babanı Abdülhamit öldürttü.